¿Cuáles son los diferentes tipos de sonidos del corazón? Todo corazón vivo hace sonidos. Los sonidos provienen de las válvulas bicúspide mitral, las válvulas tricúspides y las válvulas aórticas. Cuando estas válvulas se contraen y se relajan, lo que permite que la sangre fluya hacia y desde el corazón, producen el sonido del latido del corazón. Un corazón sano late en un ritmo continuo. Hay una variedad de ruidos cardíacos anormales, algunos de los cuales son inofensivos, mientras que otros pueden indicar problemas cardíacos graves. El ritmo saludable y normal del corazón hace que suene un lub-dub. El lub es la primera parte del latido del corazón, también conocido como S1. El dub es la segunda mitad del latido del corazón, también conocido como S2. El sonido del corazón S1 se produce cuando las válvulas bicúspide mitral y tricúspide se contraen y se cierran, para mantener la sangre fluyendo en una dirección. Una vez que estas válvulas están cerradas, hay suficiente presión en los ventrículos izquierdo y derecho para forzar el flujo de sangre hacia el cuerpo a través de las válvulas aórtica y pulmonar. Cuando los ventrículos se vacían y la presión disminuye, las válvulas aórtica y pulmonar se cierran. Las válvulas de cierre provocan el ruido cardíaco S2. El sonido del corazón S3 es menos común que el S1 y S2. Este sonido es causado por la turbulencia del flujo sanguíneo. Normalmente, la sangre fluye silenciosamente a través del cuerpo, pero la presión dentro del corazón puede hacer que la sangre oscile dentro de las paredes del ventrículo. El sonido S3 se puede escuchar con un estetoscopio poco después del sonido S2. Es normal escuchar este sonido cardíaco en personas menores de 40 años, pero puede indicar un problema en personas mayores de 40 años. Uno de los sonidos cardíacos más raros es el S4. Este sonido, si está presente, puede escucharse justo antes del S1. El S4 a veces está presente en los latidos sanos de niños y atletas, pero generalmente es una indicación grave de problemas de salud. El sonido es causado por la contracción enérgica de los atrios para empujar el flujo sanguíneo a través de los ventrículos rígidos o hipertróficos. S4 es un síntoma de fibrosis postinfarto de miocardio, un ventrículo izquierdo estrangulado y miocardiopatía hipertrófica. Otro ejemplo de los sonidos del corazón son los clics. Hay algunas causas diferentes de hacer clic en los sonidos del corazón. Los clics generalmente se producen como resultado de un breve lapso en el funcionamiento de la válvula pulmonar. Este es otro ejemplo de un ruido cardíaco anormal que a veces es inofensivo, pero puede ser un indicador de un problema grave. Los diferentes tipos de clic son el clic de expulsión aórtica, el clic de expulsión pulmonar y el clic midsistólico. Los soplos cardíacos son uno de los tipos más comunes de ruidos cardíacos anormales. Los soplos cardíacos, como el sonido S3, son causados por la turbulencia de la sangre a través de las válvulas cardíacas. Los murmullos se escuchan a menudo como un silbido agudo o silbido en el corazón. Hay muchas variables a considerar cuando se trata de encontrar la causa de un soplo cardíaco. Un electrocardiograma es la mejor manera de encontrar la causa exacta. Un soplo cardíaco ocasional no suele ser motivo de preocupación y se considera una especie de hipo en el corazón. Una persona que experimenta soplos cardíacos puede querer jugar de forma segura y hacerse un chequeo porque puede ser un indicador de un problema más grave. Algunas causas graves de soplos cardíacos incluyen ataque cardíaco, presión arterial alta y anemia.